Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah wa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha adhâbu, sabbhâr nèka bâdâ tello' macem. Sabbhâr nèka bâdâ tello' macem. Al-awwal, sabbhâr sè partama, as-sabru 'ala tha'ah. Sè partama èngghi ka'dinto sabbhâr ngalakonè ta'at parèntana Ghustè Allah. Watsani, adapun sabbhâr sè nomer duwâ', as-sabru 'anil ma'siyati, sabbhâr ninggal daripada maksiat. Orèng mon ta' èberri' kasabbhârân ninggal maksiat, tettep kabâdâ'ân maksiat dâ' ka Ghustè Allah. Mergâna mon sampèyan katèngal orèng sè amaksiat, du'aaghi dhâr atobhâdhâ, dhâr ambuwâ, jhâ' cempolèyaghi. Oh, la ta' kèra ambu, jhâ' la towa ghi' pancet. Du'aaghi nèka lebbi bhâghus. Sè nomer tello', as-sabru 'alal musibah, sabbhâr ollè musibah. Ghânjhârânna bertingkat-tingkat, sesuai musibah, sesuai kesabaran ghellâ', semakin berat, semakin berat, semakin tèngghi, semakin bânnya' ghânjhârân sè èollèyaghi dâri orèng sè sabbhâr ghellâ'. Faman sabara 'ala tha'ah, sèrana orèng sabbhâr ngalakonè ta'at, sabbhârna kèjâ-kajâ, èta'-betta'aghi, èwat-kowattaghi. Mon orèng ta' bhâr-sabbhâr ngalakonè ta'at nèka ambu. Mala ta' ngajhi kok la. Karena duh, abit ghâllu. Ta' sabbhâr. Mèla ta' trawè dissa' kok. Laènna marèna adhu ghi' pancet. Wah, abit ta' sabbhâr. Sabbhâr ngalakonè ta'at nèka, bahkan sebagian ulama adhâbu sabbhâr dâ' ka ta'at nèka adalah jhughân termasuk afdalu a'malil bir. As-sabru 'ala tha'ati min afdali a'malil birri, termasuk sabbhâr ngalakonè ta'at adalah sebagian daripada keutamaan amal-amal sè bhâghus. Amal apa'a bhâi sè bhâghus, kèng adâ' kasabbhârân, ta' bernilai. Amal bhâghus apa'a bhâi, mon ta' sabbhâr, darusan ta' sabbhâr, terro dhuli hatam, trawè ta' sabbhâr, terro dhuli marè. Parjhât sèpatta manossa nèka senneng kabhuru, senneng dhuli. Ta' senneng dhuli jiyâ ta' senneng. Sèpatta manossa nèka pajhât senneng dhuli. Nèka sè èdhâbuwâghi dènèng Imam Syafi'i, "As-sabru 'ala tha'ati min afdalu a'malil birri." Sabbhâr dâ' ka ngalakonè ta'at anèka adalah termasuk palèng otama-otamana amal sè bhâghus. Sèrana orèng sè sabbhâr ngalakonè ta'at dâ' ka Ghustè Allah, maka bi' Ghustè Allah bhâkal èberri' dârâjhât 100 dârâjhât, ghânjhârânna 100 dârâjhât. Bisa bâjângaghi, 100 dârâjhât. Dârâjhât sèttong, dârâjhât sèttong antarana ma bainal ardi was sama, èngghi panèka di antarana langngè' bân bhumè. Ma bainas sama'i wal ardi, di antarana pèttong langngè' bân bhumè. Nèka sè dârâjhât. Tèngghina. Èkata apa ya, wallahu a'lam, padâ adâ' sè tao. Ma bainas sama'i wal ardi, sadârâjhât. Wa nèka 100 dârâjhât. Allahu Akbar. 100 dârâjhât bhâkal èkaandi' orèng sè sabbhâr ngalakonè ta'at dâ' ka Ghustè Allah. Merghâna wat-kowattaghi ngalakonè ta'at nèka. Pasabbhâr, pata'at, napa nyamana pakowat. Almarhum Abah nè termasuk sabbhâr, Pak. Enca'na ghulâ. Yâ, bâjângaghi, bârâmpa polo taon rutinan sèyang. Ghendheng, jhângkang, tampong, lisangèt, ghâlisan. Mon ta' bhâr-sabbhâr, abo, jhâ' para' dhuhur morok. Bâjâna rèng tèdung ngajhi molaè zamanna Mbah Abdullah bilân nèka. Ngajhi sèyang nèka. Jhângkang, ghendheng, tampong, lisangèt. Nèka molaè zamanna Mbah Abdullah ngajhi jam 12 abân, mon ta' bhâr-sabbhâr. Ghulâ karo neng 2 taon rè hajâ mangghâla pèso'na lemmas, jit. Bâca wa' duwâ'ân bi' Maji Busro. Sabâgiyân maca Burda ya' bâdâ orèngnga. La para' apèsona neng 2 taon ghulâ, sabâb ta' sabbhâr. La iyâ dâmma kabbhi, apa tengngel kabbhi orèng jâ. Mon ta' kenceng ngoca', dhuli ambu ca' nakal. Iyâ mon ta' enga' ka rèng towa ambu la sabbhân. Jhâ' sakèngnga ta' enga' ka rèng seppo. Jhâ' kèng ta' enga' nandhinana rèng seppo, karè nambânè kèng ghi' empon ponan pon. Wassalam la. Adân bi' mat-kamat la. Bâ mon ta' bhâr-sabbhâr, apa polè neng akhir zaman sè nga' nèka? Sabbhâr ngalakonè ta'at nèka. Boh. Marghâna dârâjhâddhâ 100 dârâjhât. "Faman sabara 'ala tha'ah," sèrana orèng sabbhâr dâ' ka, napa nyamana, "faman sabara 'anil ma'siyah, a'tahullahu ta'ala yaumal qiyamah 600 darajah." Sèrana orèng sabbhâr ninggal daripada maksiat, maka orèng nèka bhâkal èberri' dhinèng Ghustè Allah paghi' dina kiyamat 600 dârâjhât lebbi tèngghi. Mon ngalakonè ta'at, kana' kènè' bisa ta'at. Apasa, kana' kènè' bisa apasa. Ngalakonè solat, kana' kènè' bisa solat. Ngalakonè tarawih, kana' kènè' bisa tarawih. Kèng ninggal maksiat nèka. Mon bânnè orèng-orèng sè ollè taufik hidayah dâri Ghustè Allah, ta' bhâkal kowat ninggal maksiat. Orèng mon karè kadhung kennèng panyakèt ahli azina, mabuk, ganja, narkoba, jhâ' ca'-kecca'. Jhâ' ca'-kecca'. Saongghuna rowa ta' terro dâ' iyâ. Kèng berhubung ta' kowat amponan ambu daripada maksiatta. Orèng sè ghellem ambu dâri maksiat, sabbhâr. Lah mon orèng abâ'na pajhât la tadâ' sabbhâr, iyâ bânnè sabbhâr nyamana. Saongghuna ko' iyâ terro azina jiyâ, naudzubillah, berhubung abâ' la towa. Iyâ ta' sabbhâr. Abâ'na ghi' ngodâ, pèssè bâdâ, adâ' orèng sè ngalaroèn, abâ'na ma' sabbhâr, la rèya orèng sabbhâr nyamana. Conto, Pak Camat èamok bi' Bupati. Can Pak Camat dina la engko' sabbhâr. La bânnè sabbhâr, pajhât tènggiyân polè, tako' kèngan kakè. Orèng sabbhâr nèka abâ'na bisa abâles, bisa nokol, kèng abâ'na bisa menahan, mengendalikan emosina. Arèya orèng sabbhâr nyamana. Bupati èghighiri bi' gubernur, can bupatina, "Dina la narèma engko' sabbhâr, èwat-kowataghi dhu dâ' remma polè." Bânnè sabbhâr jiyâ, sabâb sè lebbi tèngghi, karna tako'. Tapè ketika orèng sè lebbi tèngghi abâ'na èsalaèn orèng, terros abâ'na ghellâ' ta' males. Sabbhâr, iyâ rèya sabbhâr, abâ'na andi' pèssè, ghânteng. Sala la ghânteng ghi' bânnya' pèssèna. Masè bâ'-jhubâ' sokor bânnya' pèssèna paju. Jhâ' rèng pèssè jiyâ bisa maghânteng rèng jhubâ', bisa makonèng rèng celleng, Pak. Bisa mafasè orèng sè pèlat bisa fasè mon andi' pèssè. Orèng soghi. Masè ta' usul, soro usul. Ngèrèng maji pola usul, enta ko' ta' èsombhâng. Mon sè ta' tao nyombhâng pèssè sè pas ngeppas karo neng 2.000, nyanyi ausul, nyusul, la jhâ' nyausul, 2.000. Dhâddhi pèssè jâ hebat pajhât, Pak. Bisa makonèng rèng celleng, bisa maghânteng orèng sè jhubâ', bisa mafasè orèng sè lo'-la'. Oh, ca'na ta' jelas. Ayo, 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 wong, èngghi, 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 maji. Saè, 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 saè. Dâ' iyâ, rèng pajhât pèssèna bânnya', masè lo'-la'. Mon sè pas sè neng 2.000. Ausul, adâ, we, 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 ambu, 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 ta' rè-marè menurut kakè gua. Masya Allah. Dhâddhi orèng sabbhâr nèka bân andi' kamampowan, salalu ghânteng, ghi' bânnya' pèssèna, wah, sepeda montor, montor bânnya'. Kèng abâ'na kowat ta' zina, ta' mabuk, ta' maksiat ka Ghustè Allah. Arèya sè ollè 600 derajat. Sè pajhât abâ'na ta' paju. Dinah engko' la, bhâr-sabbhârraghina. Mon saongghuna engko' iyâ terro, iyâ ngghi ta' paju. Endâ' sè endâ'. Celleng pandhâ' buta, adhu. Orèng ajhelling ota'a. Dinah engko' la bhâr-sabbhârraghina. Iyâ bânnè sabbhâr jiyâ kèng ta' mampu. Bhidhâ orèng sè andi' kamampowan terros abâ'na manahan emosi daripada orèng sè ta' andi' Kemampuan kèng abâ' manahan diri, bânnè koca' rèng sabbhâr. Yâ ta' ollè, yâ ollè ghânjhârân kèya kèng ta' ollè 600 jiyâ. Ollè 50 palèng. Nih, sè dâ-ngodâ nih. Bâgiân sè dâ-ngodâ nih. Bâgiân teppa'na membara, semangat teppa'na, syahwat teppa' bergejolak. Tapè sampèyan ghi' ghellem ngajhi, ghellem ngatammaghi Al-Qur'an, ghi' ghellem nyarè èlmo. Orèng nga' nèka, hadza syab ka ba'di malaikati, dhâbuna Ghustè Allah. Arèya enga' tang malaèkat rèya. Allah. Pemuda sè semangat è dâlem ibadah, pemuda sè semangat è dâlem nyarè èlmo, ta' tertarik kalabân ma'siyat, kalabân ghudhâ'ân, Allah pun membanggakan, bahkan Ghustè Allah adhâbu, "Arèya kana' ngodâ rèya ka ba'di malaikati, enga' tang malaèkat rèya." Ngodâ, Pa'. Pèssèna bânnya', ghântheng, soghi. Orèng binè' bânnya' sè terro, nyanyi kenalan ètto', kèng ètolak ètto'. Malaèkat rè. Sè bâgiân iyâ dâ' iyâ rè ampon, dhu, la èghudhâ la lolar apa? Sowarana ètto' sè nyaman, orèngnga ta' salatè, mèlhè. Lah nèka orèng sè èbângga'aghi bi' Ghustè, mola towa dâ' nga' Maji Busro saompama. Èpatabâri, "Ano, Cong, ko' la ano, Na', la pensiun, ka, Cong." Iyâ, bânnè malaèkat rèya la, jhâ' la pajhât la sabâriyâ kakowadhânna, apana sè èbângga'aghi? Moto mboten pati awas. Iyâ, apana sè èbângga'aghi la? Iyâ, non ghellâ' non sèbu. Jhâ' rèng la mongghu rèng odi' rowa, anu la, apa nyamana? Perjuangan hidup. Terro hidup membutuhkan perjuangan. Mon sè pandangan hidup rèya kan memandang tok la hidup, lho, rè grimesen rèya. Iyâ la. Ollè 600 sampèyan. Sokor sampèyan bângal napa ghellem nèngghâl ma'siyat. Èberri' 600. Ta' ghung-nangghung 100 bilâ cè' rajâna, arèya 600. Orèng sè bângal nèngghâl ma'siyat, abâ'na andi' kasempatan, andi' kakowadhân untuk ma'siyat, tapè abâ'na ghellâ' ta' noroten ngalakonè ma'siyat. Èjhânjhi bi' Ghustè Allah sanapa? 600 derajat, Pak. Sè terakhir. "Faman sabara 'alal musibah," sapana orèng sè sabbhâr dâ' ka musibah, bârâmpa ghânjhârânna? "A'tahullahu ajra bi ghairi hisab." Adâ' bitonganna, Ghustè Allah sè Maha Onèng. Orèng sè èberri' musibah nèka sabbhâr dâ' attas bâdân musibah, musibah apa bhâi sè terjadi dâ' kaulâ bi' sampèyan sè ta' masenneng ka atè, ma' sabbhâr. Èberri' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârân bi ghairi hisab, tanpa bitongan. Mon sè to'at èberri' 100, nèngghâl ma'siyat èberri' 600. Musibah adâ' bitongan. Bârâmpa? Wallahu a'lam, ghu-lagghu' sè ètemmo. Ghi termasuk pasa nèka adâ' bitonganna, karna adâ' sè tao. "Wa ana ajzi bihi," engko' secara langsung ghu-lagghu' sè bhâkal malessa. Sabârâmpa ghânjhârân rèng apasa? Adâ' rèng tao. Sabagaimana orèng apasa, ya adâ' rèng tao. Masè sè ta' apasa, pè-apè apasa bisa kèya. Yu molo yu. Dâpa' ka bungkona mas malemmas. Abuka apa kakè sakarep ko' la mon lapar dâ' iyâ ro. Padahal lo kabi' tello pèrèng è bârung ghellâ'. Jhâ' ghulâ, ghulâ bâdâ è lem montor, Pak, ngèdhing bhânten orèng abheca'an jâ, ya Allah. Ngoca' ka kancana, "È dhissa ghudhu dhu ghi' nga'-anga', ghi' buru ngorèng ghudhuna. Nyaman èko." Ya Allah, can atè. Sala la malarat neng dhunnya ghi' malarat polè neng akhèrat. Ngabâlâ ka kancana, "Ghudhuna nga'-anga' è dhissa. Ghi' buru ngorèng, marè, marè engko' la ghi' buru." Bâdâ montor, bâdâ montor pèngghir montor ghulâ, ngèdhing dhibi' engko' orèng jârèya. Ca' bhânta ghudhu ghi' anga' jâ. Ya Allah. Ta' sabbhâr. Masya Allah, ntar moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Pasabbhâr, ènggi. Ngajhi pasabbhâr. Dina masè ngèdhing speaker Gus Dur dina la. Pasabbhâr. Sampèyan la ngèdhing Gus Dur, cetho laju dâ' attas, cetho. Ghi' tangè, ghi' korang 20 mennit. Dimma bungkona kakè karo di lao'na rèya. Karo ngèdhing Gus Dur, cetho la aghliseng. Ta' sabbhâr. Kèng sè ngajhi engko', ta' pacana engko' dâ' iyâ. Masè pamarè-marè trawè duwâ' arapa. Ta' kèra bângal sampèyan molaè kadâ'. Palèng Jasuli wala molaè kadâ' la. Karo ngèdhing Gus Dur dhiyâ tok la bingong. Kita yuji sè bherrâ' sampèyan nèka. La ilaha illallah. Sabbhâr ènggi, sabbhâr. Ngalakonè ta'at kodhu sabbhâr. Bâ mon ta' bhâr-sabbhâr jherrâ. Sabbhân semmo bânnya', iyâ ta' patè bânnya', la ta' patè sabbhâr la. Can ko' ngangghuy panjhât, jhâ' la ngorangè. Jhu tao, mola tamba akhèr ngara la kan para' penutupanna. Dhâddhi ngala' dâ'-adâ'ân tok bidhi-budhina. Nyaman, nyaman. Kèr-pèkkèr la pènter rèng rèya jiyâ. Sè gendheng rèng kan bâ'-abâ'ân rèya. La ilaha illallah. Mandhâr moghâ padâ salamet. Amin. Mandhâr moghâ kabbhi dhâddhi orèng sè sabbhâr. Apolong ma'as sabirin. Amin.